Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul taxi katongali thao raman kakā theithei haira. Sorkarna sedition law review sākida leidalei. Imphalli bomb khangawok National Revolutionary Front Manipur na claim sāhaira. Leikhiya ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chānmi keishing ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul town li taxi zatda khaleiwui aman marshun haira. Town wui richumnaobing khaung khavāli taxi man henkakā hina maringphāthura. Zatrā kahai hapta hili ishi paomi zangdana mashā eina theikhui kahai athishurda ara taxi li hunakhamang tongkakhuilala lupā 100li masuitāthura. Chānjam sāda Phungreithang Ava Market wui eina Mini Secretariat shangkashungnaolila lupā 100 khuidalei. Hāngda khalei hi meter 300, 400wui chāngmana. ZEO office pam eina Viewland UCO Bank shangkashunglila lupā 100 khuidalei. Chimang maningla khararnao san kasārnaobing kazatli chotda meter 100, 150nao mataida tongkhavālila lupā 100 khuida khalei shokhaira. Taxi man kakā maram hi ishina Ukhrul District Passenger Service Association li ngahānvāda, chiwui president na kahāng aruihon thao aman kakā hina maram sāda taxi manla kākahaina. Kha taxi man kakā hi thao raman mang maningna maningla lupā 1, 5, 1 makhalei hinala maram akhana chidalei. Association chiwui president china kahāng thākha lupā 2 3 la lupā 5 kasei kasā chilala lupā 1 makhalei hina kasak ngasāhaowa. Chiwui vang lupā 1wui kasak maleikhavai lupā chithāda matai kakāna da hānga. Ram kateili ngaheo yangakha bus, auto rickshaw ranu katei gari, taxi gari ranu kazatzatli lupā 1 2 khangaphang leikapa. Taxi tongki kachiyanala, taxi kathāwanala ungshung vāshungki kachi athishurda 1 kasing khangachāna. Ukhrulwui taxi man rate mida khalei maramli yangakha, Tangkhulwui khamataiya leinganong pam Ukhrul town li lupā 1 tangna kahaili tai. 1wui vang ranu, thao ramanwui vang ranu, yarui ot zatda khaung khavāli taxi man matai kakā hiva thangkachida yaruiwui lansinli sāzahaoda zatnada khalei hi ngaheo yangluishitda taxi bingwui vangla masāzaki kachi kala yaruilila fair sāki kachi aman rate mikhavai yangsangmishi chiya phānara kachi tarākhana ningkachāng theikhuidalei. Achahon Imphal West Nagamapal eina Imphal East wui khuraili bomb khangawok khanini chi National Revolutionary Front Manipur, NRFM na kasāna da phongshok haira. Tarik 5 ngathor shong BG Paints Center Nagamapal li bomb ngawok kala tarik 6 zingthan lamna Agriculture Department wui Executive Engineer RK Birendra wui shim khuraili bomb khangawok shokkahaina. Chronicle News Service athishurda NRFM wui Information and Publicity Secretary Sanajaoba Meiteina kahāng, Agriculture wui Executive Engineer RK Birendra wui ngamthu kahai chānhan kala otsakna outfit chi makaphā thāda khuingasak haira. Engineer wui otsak NRFM li makashit thāhaira da RK Birendra kala former Agriculture Minister O Lukhoi zangdana NRFM li tharkhami kathākhui lungli milu da hānghaira. Tharkhami mashokakha engineer zangda athumwui khayon yaruili phongmihaora, kala action khuikapai khuira da NRFM na hāngmathin haira chiya. NRFM na rotkamarat khangama khangashao maningchāngmana kachi hāngda bomb khangawok chili ot sāzakahaiyabingshina khapheomilu naoda khurai Thoidingjam Leikaili chikathā mashokkhavai sāra kachila hāngsanga. Centre sorkarna sedition wui maram section 124A li mihaida khalei chi re-examine kala reconsider sāra da Supreme Court li hānghaira. Chithāda sāda section 124A wui ain hi leiran maleiran kachiwui hearing la ngasonmihaolu da pohaira. Sedition law kaja sorkar kala authority li makhamayā phongkashok maramli ain semhaida khaleili yaruina mamayākhangai tarākha leida khalei chi Centre na theiya da hānga. Ministry of Home Affairs na affidavit mikasangli kahāng, Prime Minister Narendra Modi na civil liberties kala human rights li khayākashi maramli katomda Constitution li kazang ngalei hiwui richumnaobingli mikahai mashun khān chi ngākmikhavai ningrin phongshok haira kachi hi hānga. Yaruiwui civil liberties kala human rights machukda Indian Penal Code wui section 124A li zangda khalei provision chi yangluishitra kala chi matik chālāk kahai forum akhana yangsangra da Centre sorkarna hānga. Election li lupā hiya crore crore heikasangwui khararchan shāngarok haira. Aya achon tangla election expenditure wui vang CM Biren wui tungli action khuilu kachi Congress na demand sāhaira. Kha 12 Manipur Legislative Assembly election li shichin kahai election expenditure misang kahaili pākha candidate avavana lupā lakh 93 li mahenla mikāngarok haida lei. BJP candidate MLA Doctor Yumnam Radheshyam Singh wuiva lupā lakh 4 la makāmana da hānga. Aya Kwakeithel Mayai Koibili Youth Collective Manipur YCM na paomibingli ngahotda election expenditure statement maisā eina chithei haira. Statement china New Delhi li Association for Democratic Reforms, ADR na phongkhamina. Manipur wui election expenditure candidate akhawui chungmeikapta lupā lakh 98 na da hāngda lei. Chili yangakha MLA elections li candidate avavana lupā crore crore tāya kachi expenditure affidavits na kachitheili ngateida khaleina. MLA Sorokhaibam Rajen Singh wui election expenditure lupā lakh 92 thing 14 shākhani apā 6 na da awui china chungmeikap kachi kasai The People's Election Monitoring wui Thongnam Zingo na hānga. MLAs kakapang result shokthang eina zimiksho 30 thangwui alungli athumwui lupā shichin kahai maram chi District Election Officers li misangrana. Election Commissioner na chi website li upload kasāna. ADR wui report chi ECI website wui athishurda kahāngna. Chief Minister N Biren Singh na election li lupā lakh 15 thing 69 shāphangā 34 shikachin statement misang haida lei da hānga. Okram Ibobi na lupā lakh 20 thing 55 shā 9 18 shikachin expenditure statement misang haida lei. Crore crore tākahai paola samphang haira. Crore crore tākahai paola samphang haira. Kha kapitliva candidate khipānakha sorkarna rate mikahai lakh 93 li mahenla chitheida lei kachi hi hāngda kachangkhat kathā kala kachitheili kathā kala kachiwui khangatei yaruina phaningkhuiranu da YCM wui coordinator china hānga. Assam wui Mankachar pamli India Bangladesh border wui angaret Union Home Minister Amit Shah na ungyang haira. Shah li ngasoda senior BSF officials bingna observation post wui eina thari angaret review zat haira. India Bangladesh border maram ungkhayangli phonda chiwui mibinglila Shah na khararchan kasā samphanga. Union Minister khaung chili BSF eina Border Guards Bangladesh na flag march la zat chitheiya. Shah na khani thangwui vang Assam tour ungda aja ngazin Delhi hanvā haora da leida lei. Aja hi Assam li Himanta Biswa Sarma na thānda Bharatiya Janata Party coalition sorkar wui zingkum akha ungkashungla ngasai. Chiwui yarui kazip ranyeili khuikākida leida lei. Chili Assam sorkar wui newsletter khare Assam Bharta Voice of Assam da Amit Shah na tharkat kāmida leida lei. Newsletter chi State Directorate of Information and Public Relations na kaphongna. Assam Bharta china state sorkar wui programs kathar kashok kala schemes mida khaleiwui kashok zang chitheira. Kachikathāna sorkar wui ot kasāli phāmei khavai hāngkhangaila newsletter chiwui eina hāngvāpaira da newsletter chiwui editor-in-chief Bishnu Kamal Bora na hānga. Bora na kahāng, haokaphok atam chili newsletter chi mi crore akhana pākhui ngasak khavai rinda lei. State sorkar akhawui newsletter kaphong hi India li Assam la khareli zangda lei. Assam Bharta wui khare edition chi Assamese, English kala Hindi eina kapishokra da Bora na hānga. Naoda Bengali kala state li shikachin atui ara khangatei einala namshokra da hānga. All Manipur Working Journalists Union, AMWJU wui shanao member Sikkim li tour vāhaira. Athum aya Manipur Press Club wui eina zatphokta tour chi Minister Yumnam Khemchand na flag off sāmiya. AMWJU shanao members bingna Sikkim li khavā chi shanaobingli empower kasā eina ngasoda athumli exposure khami kasāna. AMWJU President Wangkhemcha Shyamjai na India li leida khalei shanao paomibingli sokhangai phongshokta kahāng, AMWJU shanao paomibing china Sikkim sorkar wui pao, agriculture katam kashu hikathāwui maramwui pao khuimiki kachina. Athumna phangā thangwui vang Sikkim li ot sāra. Shanao paomibing chili lupā lakh 2 mihaira da Manipur CM N Biren na athumli kakatomwui vang AMWJU na ningkashi phongshoka. Minister Khemchand nala Manipur wui shanao paomibingli kakatom phongshoka. Angami Region National Workers aya Kohima li kazipda Indo-Naga Framework Agreement wui maramli ngasan haira. 2015 kum Phei kachāng tarik 3 thang shoi sākahai Framework Agreement hina khamatai sāda agreement semkashokli kazang India wui Prime Minister Narendra Modi, mawon sākahaiya Isak Chishi Swu kala Th Muivah athumli Angami Region National Workers wui member bingna ningkashi phongshoka. Kala Framework Agreement chi kathākwui alungli zatnā ngasakhaolu kajila pohaira. Indo-Naga issue hi sāngna zatrā haira kaji hi hāngda khayāshi kapai permanent solution khuirā khavai Framework Agreement li kashur himangmana da Angami Region National Workers china chān ngazek kathānabingli phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul taxi katongali thao raman kakā theithei haira. Sorkarna sedition law review sākida leidalei. Imphalli bomb khangawok National Revolutionary Front Manipur na claim sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.